Naša žirafa zaspala. In neke noči, ko je žirafa trdno spala, se je opica domislila, da ji med spanjem na skrivaj nadene očala. Da je ne zbudimo. Budi se! Aha, peteliček je zakirikal. Da vidimo, če se je razbudila. Očala imaš govno. Kako smešno se videti! Opica, mi pomagaš? Ojoj! Uj! Kako se na sebi? In jaz sem se to dobila. Žirafa se je ponovno pogledala v vodo in na vodni gladini videla svoj odsev. Opazila je očala na svojem nosu. In tako ponosna je bila, ker je bila videti tako pametna, a ne otroci. A ni lepo s temi novimi očali. Končno je dobro videla in zadovoljno je odkorakala naprej s svojim prijateljem naproti. Bravo, žirafa! Pridi, žirafa, pridi, da te objamem. Kako pogumna si bila, da si nadela očala. Bravo, moja žirafica. Poglej, kako si lepa. Kaj je, žirafa? Povej mi, kaj vidiš? O, kaj je to?